Jadi satu contoh yang terbaik lah ya, Nabi Muhammad itu memanglah permulaannya itu terang benderang dari segi keturunannya sejak kecilnya sampailah dia menjadi Nabi dan Rasul. Jadi sebab itu akhirnya pun dia menjadi hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah Subhanahu Wa Taala, menjadi Sayyidul Mursalin, penghulu segala nabi-nabi dan rasul-rasul. Baru layak sebenarnya tuan-tuan, Ibnu Athilah dalam hikmahnya tadi dia lebih banyak merujuk kepada usaha kita belajar ilmu tasawuf. Kalau kita belajar ilmu tasawuf ini, permulaan kita belajar memang kita berserah kepada Allah ya, berserah kepada Allah Ta'ala. Kita memandang rahmatnya, memandang kurnianya, memandang keluasan rahmatnya, memandang sifatnya yang maha pemurah, maha pengasih. Semua kita bergantung pada Allah. InsyaAllah kita akan berjaya. Sebab ramai juga orang belajar ilmu tasawuf, sejak mula lagi dia tak ingat Allah pun. Dia ingat apa? Kedudukannya, ilmunya, kecerdikannya. Jadi seperti orang seperti ini dia tidak akan berjaya. Jadi Ibnu Athilah dalam hikmahnya tadi lebih merujuk kepada usaha seseorang mukmin itu bila belajar ilmu tasawuf, dia akan berjaya sekiranya sejak mula dia belajar memang dia bergantung kepada Allah, memandang Allah ya. Seperti yang Allah sebut dalam firman-Nya tadi, Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un. Ayat ini bermaksud apa pun kita hendaklah sentiasa memandang kurnia dan rahmat Allah lebih daripada memandang apa yang kita usahakan. Maksud ayat ni, Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Kita rasa kita suka belajar ilmu tasawuf pun kita rasa ini kurnia daripada Allah, ya, hidayat daripada Allah. Jadi itu berarti kita memandang Allah Ta'ala, dan kita mengharap mudah-mudahan Allah Ta'ala janganlah tarik rahmat dan kurnianya ini. Allah juga berfirman pada ayat yang lain, Bismillahirrahmanirrahim, Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, kalaulah tidak kerana kurnia Allah dan rahmatnya ke atas kamu, ma zaka minkum min ahadin abada, seorang daripada kamu tak akan jadi bersih zahir dan batinnya selama-lama. Jadi ayat-ayat ni dan banyak lagi ayat-ayat yang seumpamanya tuan-tuan menghendaki kita supaya lebih memandang kurnia dan rahmat Allah dalam apa juga usaha baik kita. Bila kita belajar ilmu tasawuf tu, yang pertama sekali apa dia? Alhamdulillah Allah hidayatkan aku, kurniakan aku untuk belajar ilmu tasawuf. Alhamdulillah Allah kurniakan aku seorang guru tasawuf misalnya lah. Jadi itu menunjukkan rujuk kepada Allah. Kemudian sebagaimana yang saya telah terangkan dari itu, bila kita dah belajar itu mestilah diasaskan kepada ketakwaan dan tawakal kepada Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib
Wa man yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Innallaha balighu amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Jadi usaha kita belajar ilmu tasawuf ini mestilah diasaskan kepada ketakwaan. Memang pun salah satu prinsip ilmu tasawuf itu takwa. Makna takwa, buat apa yang disuruh, tinggal apa yang dilarang. Untuk menjamin ketakwaan kita, maka kita hendaklah ikut Quran dan Sunnah. Untuk menjamin kita sentiasa mengikut Quran dan Sunnah, maka kita ikut ulama, kerana mungkin kita tak tahu. Sebab itu dalam ilmu fiqh mesti mengikut salah satu mazhab yang 4, tak boleh ikut mazhab lain. Dalam akidah mesti ikut akidah ahli sunnah wal jamaah, untuk menjamin ketakwaan kita. Semuanya ada tuan-tuan, semuanya sudah disusun rapi kaedah-kaedah ni oleh orang-orang sufi. Kemudian sesudah kita asaskan kepada ketakwaan, kita kena tawakal. Wa man yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Tawakal inilah kita mandang Allah, rujuk ila Allah. Jadi kalau kita bertakwa, Allah akan beri kemudahan bagi kita. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Allah akan beri jalan untuk keluar daripada berbagai masalah kita. Masalah belajar ilmu tasawuf ni, kalau kita hubungkan dengan usaha kita belajar ilmu tasawuf, beramal dengan ilmu tasawuf, kalau kita memang asaskan kepada ketakwaan, insya-Allah Allah Ta'ala akan bagi jalan-jalan untuk keluar daripada berbagai masalah. Wa yarzuqu min haitsu la yaktasib, dan Allah akan bagi rezeki. Rezeki di sini bukan harta saja, ilmu pun rezeki, kebaikan yang zahir yang batin, itu rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak sangka-sangka susah nak belajar ilmu tasawuf, tiba-tiba mudah. Susah nak faham, tiba-tiba faham. Ini semua karunia daripada Allah. Kena tawakal, kena sabar, kena bersyukur, kena redha. Semua itu adalah merupakan rujuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana bila belajar ilmu tasawuf ini memang banyak apa itu halangan, terutamanya syaitan. Sebab itu kalau kita tengok orang belajar ilmu tasawuf ni memang satu ketika dia ramai, tapi beberapa tahun kemudian yang ramai tadi jadi sikit. Akhir-akhir sekali tinggal beberapa orang. Itu biasa. Pasal apa tuan-tuan? Yang menghilang diri ini pasal apa? Karena permulaannya tidak rujuk kepada Allah Ta'ala. Terutama sekali maksud dia, niat dia. Innamal a'malu binniyat. Bila dah beramal tu pula kena jaga hati. Itu rujuk kepada Allah SWT. Kerana Allah Ta'ala janji, zalika li anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Demikian itu karena Allah tidak akan mengambil satu-satu nikmat zahir atau batin yang Allah kurniakan kepada seseorang sehingga orang itu sendiri berubah hati. Bila berubah hati, itu sudah tidak rujuk lagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itulah tuan-tuan, zaman Rasulullah SAW, para sahabat itu memang sangat, kebanyakan sahabat itu sangat sedar pentingnya permulaan perjalanan mereka itu rujuk kepada Allah, supaya permulaannya terang benderang dengan hidayah Allah,
dan akhirnya juga terang benderang dengan hidayah Allah. Sebab itulah para sahabat itu antara lain sentiasa mendampingkan diri dengan Rasulullah SAW, melakukan apa yang dinamakan suhbah, merapatkan hubungan diri dengan Rasulullah SAW. Tidak cukup itu tuan-tuan, ada setengah sahabat yang merasakan tidak selamat dalam perjalanannya kepada Allah, tidak selamat daripada melakukan dosa, tidak selamat untuk terus taat kepada Allah, sentiasa bimbang. Orang-orang seperti ini tuan-tuan datang menemui Nabi secara khusus, buat aku janji, atau dalam ilmu tasawuf dinamakan bai'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'unallah yadullah fawqa aydihim faman nakasa fa innama yamkusu 'ala nafsi faman awfa bima ahada 'ala Allah fasayutihi ajran 'azima. Bahwasanya innal ladzina yubayi'unaka, sesungguhnya orang-orang yang berbaiat kepada engkau itu ya Muhammad. Artinya ada setengah sahabat tadi yang bimbang. Mereka ni rasa tak selamat daripada dosa, tak selamat daripada maksiat. Mereka ni pakat-pakat jumpa Nabi, buat aku janji, berbaiat, ya Rasulullah, kami berjanji dengan engkau ya Rasulullah, kami tak akan mencuri, kami tak akan berjudi, kami tak akan berzina, kami tak akan mengumpat, kami tak akan meninggalkan perintah Allah, kami tak akan melawan ibu bapa. Jadi ini aku janji, ini namanya bai'ah tuan-tuan. Jadi bai'ah ni adalah di antara permulaan jalan yang baik, yang rujuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena mereka ni berasa tak selamat, rasa lemah. Jadi berbaiat dengan Nabi, Allah Taala tegaskan sesungguhnya mereka yang berbaiat dengan engkau itu ya Muhammad, innama yubayi'ullah, hakikatnya mereka berbaiat kepada Allah. Ini sepatutnya kita ikutlah tuan-tuan. Sebab tu bila kita belajar ilmu tasawuf, kita wajib mencari seorang guru, dan bila dapat guru jangan ditinggal, mesti berbaiat. Bila kita berbaiat, aku janji, maka guru kita itu nanti akan talkinkan kita bagi amalan. Ya. Jadi disebut tadi ayat tadi, innama yubayi'unallah, mereka hakikatnya mereka itu berbaiat kepada Allah. Karena Nabi Muhammad itu hanya seorang Nabi dan Rasul, agama itu agama Allah. Jadi bila sahabat tadi mengaku kepada Nabi untuk buat baik, tinggal kejahatan, hakikatnya mereka berjanji pada Allah. Faman yadullah fawqa aydihim, kekuasaan Allah itu mengatasi kekuasaan mereka. Faman nakasa fa innama yamkusu 'ala nafsi, siapa yang dah buat aku janji tadi, kalau melanggar janjinya, maka akibat buruknya ke atas diri mereka sendiri. Maksudnya kalau kita dah berbaiat pada seorang guru, kita langgar, kita tinggalkan guru, ini akibat buruknya akan tertimpalah pada orang itu sendiri. Apa akibat buruknya itu terpulanglah pada Allah Ta'ala. Tak ada guru nak menyumpah ya, kalau engkau lari daripada aku, engkau akan mati misalnya, engkau akan melanggar. Tak ada, itu bukan guru ya. Sebab Nabi Muhammad tidak macam tu ya. Jadi dia akan doakan. Sebab seorang guru tu tuan-tuan, adab guru ya, macam mana pun jahatnya murid, mesti guru tu menaruh rasa kesian, rasa simpati. Tapi kalau guru yang menyumpah-nyumpah ni bukan guru lah.
Ada guru menjumpah-jumpah, engkau tak selamat dunia akhirat. Ada juga macam tu. Tapi kalau guru tu seorang sufi, dia tak pernah macam tu, macam mana pun. Sebab apa? Sebab apa? Seorang guru tu kan waris Nabi, ya? Bila waris Nabi, bersifat macam Nabi lah, walaupun tidak seperti Nabi. Kalau Nabi itu lembut, maka pewaris Nabi lembut. Rasulullah kan lembut, Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatin minallahi lintalahum. Ya Muhammad, disebabkan dengan rahmat daripada Tuhanmu Allah, engkau bersikap lembut, berhati lembut. Law kunta faddan ghalidul qalbi lam faddu min hawli. Kalau engkau bersikap kasar, keras hati, nascaya orang ramai lari. Jadi Nabi itu lembut, tuan-tuan, lembut. Tapi Nabi ada ketegasan apabila menghadapi tentangan musuh orang kafir. Nabi tegas, itu tegas sampai berperang. Jadi lembutnya Nabi itu kalau musuh memerangi, diam saja, bukan macam tu, kan berlaku peperangan. Itu ketegasan Nabi dalam menjaga kebenaran Allah Subhanahu Wa Taala. Perang sampai perang, sampai banyak kali peperangan. Yang besarnya perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq, perang Fathul Makkah, perang Khaybar. Perang Khaybar hebat, kerana berbulan-bulan kota Khaybar itu pertahanan orang Yahudi, sukar ditawan. Akhirnya Nabi Muhammad lantik Sayyidina Ali sebagai panglima, barulah berjaya. Sebab itulah Sayyidina Ali ini terkenal sebagai seorang sahabat yang punya sifat kepahlawanan yang handal. Kerana kota Khaybar itu tewas bila tentera Islam dipimpin oleh Sayyidina Ali. Di peperangan-peperangan itu bukanlah menunjukkan Nabi keras, itu ketegasan Nabi Muhammad yang diperintah oleh Allah untuk menjaga kebenaran Islam. Jadi kalau tak perang, itu salah. Sebab peperangan itu memang disyariatkan oleh Allah dalam Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Kutiba alaimul qitalu wa huwa kurhun lakum. Diwajibkan perang ke atas kamu. Peperangan itu kamu tak suka. Siapa suka perang? Tak sukalah. Tapi diwajibkan oleh Allah. Wa asa an takrahu syai'an fa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an fa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mungkin kamu benci sesuatu, tapi baik bagi kamu. Perang tu benci, kita tak suka, tapi mungkin baik, Mungkin kamu suka sesuatu padahal yang kamu suka itu buruk. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah saja yang mengetahui sedang kamu tak mengetahui.